Ари амҩа акапиталтә ремонт азун акыр шықәса раԥхьа, убри аахыс араҟа аҭыԥ-ҭыԥуа аусурақәа мҩаԥырымгозҭгьы, инеиԥынкыланы еиҭашьақәдмыргылаӡацызт. Амш цәгьақәа раан амҩа аӡы иҵнаӡәӡәаауан, убри алагьы автомашьынала ауааԥсыра рныҟәара уадаҩхон. Ақыҭауаа рыбжьара амҩа ахархәара амоуп, иара ианысуа анхацәагьы рхыԥхьаӡара маҷым. Амҩа аиҭашьақәыргыларазы изныкымкәа арзаҳалқәа рыҩхьан араион анапхгара рахь, аха иахьа уажәраанӡа ари апроблема ӡбамкәа иаанхон. Мышқәак раԥхьа иҟаз амш цәгьақәа раан ахаҳәымҩа аӡы иҵнаӡәӡәааит. Ақыҭа хәыҷык иҟәаԥа-ҿаԥароуп, амш цәгьақәа ирхырҟьаны амҩа аӡәӡәоит, убри аҟынтә, нас, абыржәы ижәбоит, абра Автодор рымчала аусурақәа мҩаԥысуеит. Нас, иахьаҭаху иқәыԥсаны, ажрақәа авганы, нас, аҩар амҩа ианымло, егьиуа ԥсыхәа ахьынӡамоу, нас, абас еиԥш аусқәа амҩаԥысра иаҿуп. Араҟа еиҭашьақәдыргылараны иҟоуп 3 километрак инарзынаԥшуа ақыҭамҩа. Атехника ҷыда адгаланы амҩа еиҟарартәит, аганқәа рҿы аҩар царҭақәа арҭеит. Анаҩс нап ркын абӷанҷ ықәыԥсаны аиҟаратәра. Акыр ҵуеит иара амҩа аремонт амбеижьҭеи, даара акы иаҳцәыуадаҩын ари амҩала аныҟәара. Шәҿы даара ажәлар ргәы иахәоит, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит ҳара анхацәа ара инхо. Амшқәа бзиан ицар, ақыҭақәа еимаздо ари амҩаҿы аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мышқәак ирылагӡаны. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.